puissance de la femme. Hantée, l'ai vu dans mes prunelles resplendir, le regret de l'avoir perdu et de partir. Quand elle lui retirait sa main de ma poitrine, je lui criais « Bénis à jamais la divine blessure que m'a faite avec tant d'âpreté, toute ta souveraine et superbe beauté. Oh, soit-elle bénie à jamais la blessure divine que m'a faite un jour ta chevelure et celle que m'ont faite encore tes doigts divins. Bénis tes yeux pareils au soleil d'où tu vins, et ton front grave et ta poitrine diaphane. Car ce sont ces beautés qui, dans le cœur profane, des hommes font surgir un jour, comme un soleil, le rêve souverain, magnifique et vermeil. Il faut donc une fois sentir cette piqûre. Mais je disparaîtrai, moi, de la terre obscure. Et je m'en irai vivre autre part, en des lieux magnifiques ou par des bois silencieux. Je pourrai promener ma chimère éternelle. Car les rêves que font pressentir ta prunelle et les enchantements derniers que tu promets ne s'ouvrent à nos yeux que sur de hauts sommets où les hommes vivants ne peuvent pas atteindre. C'est ainsi que, n'ayant pas cessé de me plaindre, ayant guidé mes pas chaque jour dans mes maux, et consolé mon cœur chaque nuit par des mots, d'amour est chaque fois bercé sur ta poitrine ardente, comme eût fait une amante divine, tu n'as pu me donner à la place des jours, promis si beaux, que des rêves tristes et lourds. Mais maintenant, brûlé jusqu'au fond de mon âme, par tes désirs et par tes extases de femme, je m'en vais, ne pouvant plus céder à la faim qui me presse de voir les cieux promis. Enfin !»